Notaðu tippið 1x2 Við tippum Ingi, þetta var bara Hvað getum að kalla þetta? Bara fyllir í á ykkur? Já, við vorum allavega að danska barna með eitthvað Þetta var miklu auðvöldar náttúrulega heldur við áttum vona Við áttum vona hérna bara þrý líku leik Og já, við náðum bara fórskotu og við stóðumst áhlaupið þeirra Þannig að hérna í staðinn fyrir að vera missaði niður Þá bara heldum við áfram og vorum einbeittir En ég var mjög ánægð með að við skiptum halda einbeitt Það ekkert auðvöld að vera 20-30 stuðum yfir og nóg eftir Og, hérna, og hitlið þeim það rembist og rembist að vera reyna að koma sér aftur í leikinn Þannig að ég mjög ánægð með hvernig við náðum að halda áfram að sækja Var það vörnin sem braut á, ekkert á endanum heldur þarna bara hvað var að segja, öðruleik hluta? Já, virkilega fín fæslurinn í vörninni, okkar besta frammistaði varnarlega séð á þessu tímabili. Og það erum að fá 63 stig okkur og við erum búin að fá 90 til 100 stig og 110 mest, sko. Og ég ekki búin að ánægja með það, en hérna það að gera undursamlega hluti með sjeldrilinum að Heldum betur og þetta sem veganest inn í framhaldi, ég spurði Jón Óla að því hvort það var rétt að segja með þessu sigri, var ég allir haustbragur ef einhver var farinn af ykkur? Nei, alls ekki, við eigum alveg inni, við vorum að spila bara ljómandi vel í dag hérna, á báða mendum og hérna og bara fín svona, fín balans í liðinu, þannig að við vorum að fá frá öllum og meðan að Kári geta voru bara ekki að fá frá nógu morgum, sko. Á þannig sleppið þér, ertu með nonna mæði í draumaliðinu? Herðu, ég kann ekkert að drömmalið að ég held ég fyrir að fara að skoða þau mál eitthvað.